480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, alas 7:48 na, hatod sa Indocan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siringman natod sa Indocan Clinic ni Dr. Rode Ante. Pipaaram po sa Indogabosa sa iyang clinic bukas, asinyaon siya, oro aldao. An oras hatod sa Indocal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang hapot. Mga tugang, ano ang sa indong opinion as in reaction sa ngunyan? Ang mga barangay official da tabi na madadakop, mga tugang na imbuelto sa mga events na pinagtutubudan na pwedeng mag-spread ng virus, dadakopon asin kaday na kinakaipuan ki warrant of arrest. Ang sisay man na mga persona o barangay official na day magpasunod kan tama na health protocol sa barangay, aarestohon. Ipinapaaresto po ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga pulis. Ang hapot, ano ang masasabi nindo? Tama daw ini o sala ini? O baka may iba pa kamong opsyon na paliwanag? Pabor kamo o bako kamo pabor sa sinabi ng sitwasyon? Dahil ang tagari napipiko na mga tugang ang satuyang presidente sa katagasan kampayo niya to na mga Pilipino. So mga daydama pasunod tabi dyan ki health protocol na barangay official, ipiparistar sa pulis. So mga imbuelto, mga tugang sa mga event na pwedeng pagkausa o magkausa databi kipig-apod na super spreader sitwasyon kan COVID, bibit-bitong kampulis day po din warrant of arrest. Pabor kamo ka ini o dae? Asinata. Yan. Happy birthday muna kay May Kamay Lumibaw. Happy 18th birthday. As you return to new milestone, may you be bestowed with a beautiful personality. And I wish that God bless you affluently with everything you need and everything you want. Happy birthday, dear. Tita loves you. Always enjoy. May Kamay Lumibaw, happy 18th birthday. Sabi yan ni Tita Rachel Lumibaw Bunag, hali sa California. Pinadara yan sa kuya mga tugang, tabi tungko digdi sa kwan, digdi tabi sa tuya mga tugang na messenger. Okay, reaction tayo. Hello Migo, good morning. Hello. Ay, sandali. Garib ako. Ay, sandali. Madali lang. Garib ako in reaction. Haputin. Sandali lang. Nagkapod sa tuyang kamidbid. Madali lang. Sa tuyang kamidbid sa Bicol University. Hello, good morning. Good morning. Yes po. Ano po ang reaction mo? Pabor ka o uyon sa orden kan sa tuyang presidente? Asin sa ngunyan, ang PNP chief, pati ang DILG, asin ang DOJ, nag-uuro na dapat databi implementar ang sinabi ng order. Go ahead. Reaction, go. Pabor po ako. Nata? Nga, siyempre, para makaligay tayo sa pagkalat ng virus.
Siyempre, delikado po ba yan? Saka, iilapin natin sa ng presidente, dapat sumunod tayo. Okay. Okay. Kasi, Mm. saan si mga nasa isla, paano mabitbit tulos ng polis na karayot ba sa, sentro? Oo. So dapat dara ko po as in birit biton tulos kang pulis sa dekiwaran to arrest o paano yan aristohon? Pwede naman yan kasi Oo. kasi ng presidente Ayan. Okay. Okay. Paano nga dito nasa harayo? Paano Oo. mangyayari yan? Yes. Okay. Kasi kaya ano ba sa police station, paano tulos-tulos na mabibitbit kung in kaso? Iyo po. Oo. Dapat yan naman tininda ng guidelines, pero nasa harayo, pero nasa sentro. Yes. Okay. Okay, thank Sige you. po. Salamat. Alright. Reaksyon, Imapod lang po sa 0928-777-5548, 0995-398-1814. Mantang gusto ko tabing paabutanin condolences ang pamilya Llobrera dyan sa Daraga Albay. Si Kayen na Llobrera nag-text sa kuya na sa indang ama na si Chok Boy, piga para karabata sa sa listener tayo ni, nag-feedback tabi, Ronald, di mo nadadangog dyan tabi, nag-feedback di nadangog dyan sa ere, nag-feedback, pakibaba-baba kini tabi. Oh. Nata yan, ang pababa kambulyo mo, nagkukusog lugod. Oh, dit pa ko nadadangogan sa kuyang audio. Yan, okay. Medyo, dit pa tabi na, nagusuriyaw ako pag di ko nadangugan sa kuyang sa kuyang monitor. Si Chok Boying tabi o si Chok Boy, bata saro ini sa listener mga tugang sa programa, nagpaaram na kan saro kaso banggi sa Kinaban. Na hospital ini dyan sa sa UST. Anto ang full name po niya, Sotero Llobrera Jr. Taga dyan po sa Sampaguita Street, Velasco Subdivision, Purok 3, Bagong Bayan, Daragalbay. Nagting sa kuya si Kayen na Llobrera, nagapun sa kuya kasabago, si Papa nga ngaya, nagpaaram na sa Kinaban. Kaya, pipaaram po sa Endogabos na ang bangkay ni Chok Boy o kaya si Sotero Llobrera Jr., dyan po ibuburol sa indang residensya sa Velasco Subdivision, Purok 3, Bagong Bayan, Daragalbay. Hilang po ang sayang ikinaganan. Bako man po na viral. Kung kaya iniibuburol po sa indang harong pagkatapos na mag-expire po dyan sa UST. O sa mga kamidbidtat dyan sa APO. Mga APO pala ini, si Choboy, APO member ini. Alpha Phi Omega. Okay, so ipapaaram na lang tabi ni Kayen Llobrera kung no arin sulubong sa indang ama. Condolence na lang sa familia Llobrera kay Kayen, boda kay... Sige, sutugang kayo ng saro na, saro na mas siksi sa iya Si, nalingawang ko, lugod, iwalon ako kaini nag-report nga sa tuya, digdi sa DCGB, si, pangyayari. Basta yun na. Condolence tabi, Chok Boy, si Sotero Llobrera Jr. Chok Boy. Hello, Dan. O, kabarad mo ini, Dan? Dan? Kontrolet kay Milpo. Ako ang Mr. ng Apo sa Bicol. Ano? Ako ang information officer ng Apo sa Bicol. Okay. Kapag kita yun, nananaso na po siya mo, baka man sa pag-ano Kaya po, kung tayo na nag-explain si Chuboy. Ano? Ako naman si Kayen, ako na nung kung sa'yo siya nag-eskwela, kumaraman ng chapter, ako may record kang mga apo. Iyo ako nakakaisip kaya pag may araw ka na, Brad, tignan ako makinig ko. Iyo. Sa hapoton tata na kami yun sa kuya kan sarong aldaw, na apo daw ini. Kaya apotong ko siya, ha? Nagkarapunan sa kututos ko niyan, hindi ako matyumbat na ako naman si Kayen, kung sa'yo nag-eskwela, kung aram niya chapter. Anong chapter? Ayan sana. Makaaram. Ay, di sa apo. Saka ko i-announce, ha? Okay. Basta confirm pare na si Choboy Garana. Ayun po, yun. Okay. Rest in peace po.
kung ano kasi number niya, ano chapter niya. Iyo, para ma-verify nindo sa indong roster, ano? Oo, kasi worldwide yan nakaisip ulo sa mga brad. Iyo. Pakik service na yun, ito pinag-eskwela, ano Iyo po. chapter. Oho, okay. Oho, okay. Sige, Migo. Salamat Alright. Si Dan Orense. Kayen, i-text up. Ay, sus ko. Bata na mahapon si Choboy kung anong chapter siya. Paki-text mo databi kayen kung ano databing chapter kang apo. Buda ko sa nag-eskwela si Sotero Llobrera Jr., si papa mo, para mahiling na radan sa databi na roster. Okay? Anyway, condolence tabi sa pamilya Llobrera. Alright? Dito tayo sa mga reactions muna, no? Para po mga tugang sa tuyang hapot ngunya na pag-aaga. Good morning tabi kay Raul alias Kasag. Diyan po mga tugang sa Daraga o sa Saudang kang Legazpi. Hello, good morning. Good morning, BP. Sige po sa Gilanyaw. Yes, sir. Go ahead po, sir. Sa reaction, go. Ako, pabor ako ka. Kung un-stricto, sige. Pakuningas ko doon. Yun. Okay. Pakuningas ko doon. Mahanapon doon, Baka sa primero man sana. Kain masupig sabing, pag din nag-Christmas, may multa. Kung yung gibuong Pilipino, habang may kinabang pa, kung talaga stricto. Yes. Yung masalata rin. Yes, sir. Salamat. Ayan pabor siya. Pero ang punto niya, dapat databi mga tugang iyan. Bako ningas ko gondor diretso. Amigo, pabor ako kaya ang mga turog-turog o pabaya na barangay official maging aktibo para sa enda kababaryo naman ang purpose. Sabi ni 5858. Alright. Sabi ni Kapitan Toy, gari bako constitutional ang gusto kang presidente? Iyo, mananggad. Ara mo tabi Toy, gusto ko maghapot kay ni sa abogado. Ang argument, ang ihaputa, anong mga instances na dapat ang sarong otoridad umagin citizens arrest, pwede mong implementar, pwede mong gamiton sa pag-aresto nin sarong persona na dahil kanin bit-bit na warrant of arrest. Kung malaog ito, na bagay na ito, tayon sabi ni Secretary Roque, pwede databi na warrantless arrest. Pwede databi na warrantless arrest. Pero, ano ang mga instances, taangaram ko kaan, so quote and the act, Ronald na iling mo, di ba? Suturo sa muya ka ito sa, anong subject mo ka ito? Narumduman ko So, nadakom na hiling mo nang gan, na siya ang nagbadil, siya ang nagibo kang krimen, na hiling mismo kang pulis, siya ang nagabas, siya ang nagdukot, di ba? Siya ang siya ang kung ano, in quote, mga tugang, na siya mismo talaga, na iling mo mismo. Iyan po, pwede mo tabing arestaro na dainin warrant of arrest. Pero kung nahiling mo man kayo dyan sa... Talingon mo, dyan baga sa tupadahan, Ronald, di ba? Pag nagtuturo pa na baga, pag suminakyada ang pulis, bit-bit baga ang kabus na yaon niya pag nadakop. Kasi quote ka, dakop ka, na nagtutupada ka. Mahapot kita kaan sa abogado. Di ba? Ihapot sa abogado kung ano iyan. Diyos marhay na... Okay, reaction tayo. Diyos marhay na aga po, Mr. M. Hindi po ako pabor na kulungin ang mga barangay official dahil kung tutuusin, mas marami ang kapalpakan ng, sabi ni 5688 mas marami daw ang kapalpakan ng kalyado ni Duterte laban sa COVID-19. Nandiyan si Pimentel na tinatawag na compassion, nata compassion, di ko aramin niya. O actually po, di ko, mo kauson daw. Dahil ko nabasa ko nito, dahil kitang ebidensya kani kontra kay mo kauson. Sinas na Manyanita, si Roque na nag-swimming sa isang resort kasama ang mga butanding doon sa kasagsagan ng quarantine. Kamalian nila, pinapasa sa iba. No balls. Alright, okay? Sir, pabor ako na kaya nagusong ipotob ni PRRD. Digdingani po sa Barangay Santo Domingo, deng aldaw na daay mailing ang nagkapirang dalaga soltero, 8 to 10 katao.
Day pati yan mga mass in distance, nagtuturukaw sa gilgan tinampo. Pero, ni day lamang pigsitakan barangay, pati nagralakaw-lakaw pa sa udman o patindahan, wara mask, Pinoy talaga, sabi in 8614. Sabi ni Ninong Celso, flagrante delicto. Yan. Yan ang pigasabit na, di ba? Flagrante delicto. Nadangog ko naman sa programa ni Pio, buda ni Atty. Giselle Basanta, sa Legally Yours, Legally Yours. Pigururunan yan, tabi tungkol dyan. Good morning, pabor ako dyan. Dakulon ang matagas sa payudigdi sa Barangay Taisan, sa may saudan sana, dahil nagmamas ang mga paratinda, so igwan na sa baba, o so iba na sa baba, dahil gariman pigisita kang barangay, sabi ni 8412. Alright, ito. 9128. Ang hapot, kaya daw kang pulis na arestaron ang kapitan na aram na may patupada sa barangay niya nan mga tao nagpapasiring sa tupadan, wala mga mask. Salamat. Sabi ni 2722, pabor ako dyan, ang ibang kapitan hindi man mag-ikot sa mga nasasakupan. Yan, okay? Sabi kan iba pang reaksyon, sandali, ito. Pabor ako dyan, sir. Kasi, imbis na sinda magpatupad, sinda pa ang nagasunod. Yan, okay? Ito. Pabor tabi, tasamuya digdi sa barangay, nagkakararigos pa sa dagat. Kaiba sa mga alipuris niya, sa mga kagawad, mga padarahan sa kalukuhan. Sa kabaga. Sige daw. Diba? O ano, yan, ang mga reaksyon kan sa tuya, tabi ng mga paradangog. Alright. Good morning, Idol. Diskresyon ng presidente yan na aristaron ang mga barangay kapitan. Nasa law enforcer yan kung anong approach kang pulis. Yan. Okay, sabi ni Kayen Epsilon Chapter Arellano in School 1982 Bugi Ingkol. Okay, sige. Forward ko ini kay Dan Orense. Forward ko tabi kay Dan Orense ini tabi. Thank you kayo na. Forward ko kay Dan. Tupada po ngunyan dain na pigtatakudan kitari ulutan na inapod tangani iwas dakop ang posta dain makaluwas nasa bulsa sana. Yan. Maski po ako, flagrante delicto, may ebidensya po ang tutok, sige ang dakula kantulak. Diyos mayad na hawkaga. Ay, yun nabasa ko na ini. Pabor ako dyan, kasi, okay na to, parehong reaksyon. St. Raphael Academy, si late Sotero Llobrera kang elementary na ka-eskwela. Classmate ko yan kang elementary. Sabi kang texter. Okay. Kaipuhan ang malino na guidelines para sa pagdakop sa mga kapitan na nagpapabaya sa endang barangay related sa gatherings kan sa endang mga residentes. Iyo kasubago po, nadadangog ko duman sa bareta ni Edwin, Just Director Edwin Peralta, mga tugang na nag-uuro na so DILG, buda so Department of Justice, si Secretary Anyo and Secretary Guevara, tungkol po sa mga dapat gibuhon dyan, mga tugang kung ano mga dapat gibuhon. Ito so nadango kay Derek Edwin na sinurat ni Paring Mar sa newsroom. Mag-uuro na sa duwa kung paano niyan. Ha? Okay. Henry, pabor ako dyan. Para naman may trabaho naman ang kapitan sa nasakupan niya. Talagang matitigas ang ulo ng mga tao. Di naman dadami ang kaso ng COVID kung nagasunod lang talaga Kuya Henry. At saka para naman ang kapitan may trabaho, walang ginagawa aniba kung di magtambay. Sabi ni Shandy. Okay. Ito, good morning. Madali lang ha. Digdi po sa mo, tulo ang barangay elected public servant ang nagkakarousel permi. Ay, sus ko. Bultok? Nata yan. Henry, ang nalingawan mong pangaran na tugang ni Kayen si Chelsea. Ay, iyo pala na. Iyo pala na di. Si Chelsea palan. Si Chelsea palan. So nalingawan ko yung mananggad palan. Thank you Chelsea, happy condolence tabi sa imo Chelsea para sa pamilya. Good morning ito. Digdi sa miisi dai napupundang napupunto pada. Yan, ito. Good morning Henry. Pabor ako diyan na arestaron yan. Pabor ako diyan na arestaron yan. Okay, sandali. May tawag tayo from California. Ay, naputol. Napindot ko dito ni Kwan. Haling California itong apod na ito si Ate Rachel. Magrit gayod kay Kwan.
Kay kuan sa pamangkin niya. Aha, okay. Pabor ako dyan, Henry, tas yung mga official, nakikipiesta pa. Ang piyesta baga po, pwedeng maging kausan mga tugang pag-spread kan virus. Pira po ang bilang kang bawal na mas gathering para maging bawal. Iyan. Basta po, ano man na pagtiripon, na nagtitiripon ang publiko, klasipikado yan na mas gathering. Okay, madali lang ta. Balong ko daw na ugaring, baka nasa korte na si Attorney Giselle Basanta. Nadangog ko ini duman sa programa ninday, ni Pio. Tabi na tungkol dyan mga tugang sa pag-aresto, balong ko si Attorney Giselle ha, nadainin warrant of arrest, madali lang. Tabaloon tang apodan si Attorney Basanta. Yan ang nga so number ni Attorney Giselle Lugod. Bago kami ni Ronald mag-commercial. O nagluluwas mga tugang na halos kadaklan sa tuyang mga paradangog, pabor ka yan. Dapat lang na dako-darako po aristohon ang mga barangay official, tayo pa, kapitan, tayo pangani ang mga padarahan, paminsan ang kapitan, iyo pangani ang parabulang. Good morning, Henry. In fairness po, ang mga kapitan, digdi sa mo, mga mahigoson. Igwaman talagang kapitan o gakom, pero tabi, kadaklan na kapitan mo niya, nagtatrabaho dahil lang po sa COVID-19. Yan. Tama ba? Ako, aram ko po, nakulo na kapitan ang mga mahigos mo niyan. Mga tugang, nag-comply nga ni Isinda sa gusto ng mga tugang na mangyari kan sa tuya na presidente. Bakulang iyan sa mga programa pa kan mga nakagingal daw. Ang mga kapitan talaga po, nagtatrabaho. Iyo. Sana, dahil pa sa korte si Attorney Giselle, ugaring mga tugang ha, siya daw piling maapudang kong abogado ngo niya na aga. Ano daw si Fiscal Rodenas? Nagring ang nasa korte na ini 8:08 na eh. Si Attorney Giselle. Ano daw si Fiscal Rodenas? Anyway, i-text ko muna ha para po. Basta po, iyan ang gustong mangyari. Ito. Sabi ni 8642, pabor ako dyan. Digdi sa barangay mi sa Albay, may karindriyang sadit sana pero wala social distancing. Durukutan pa pag nagkaraon. Dahil lamang nailing kan barangay official. Saro pa yan. Sabi ni 0350, joke man lang yan. Everything in the Philippines is a joke. Ayos ka man ha. Iba man ang reaction kayo. Karaw man sa nangayan. Para dit ka gaya kaan. Madali lang ha. Okay. Reaction tayo sa tuya tabi mga tugang na Facebook Live. Ha? Standby mo na Ange at saka Oluens at saka Ange. Madali lang. Pasadahan tamo na yun na reaksyon kan sa tuyang mga parantabay. Kadaklan po mga tugang pabor sa order ka sa tuyang presidente. Ito, baka mayroon dito. Bel Manules, watching from Mayon Daraga Albay, watching from Bitano, Pamilya Ostonal. Sabi ni Mark Ostonal, good morning. Ferdy Bell, abogado baga ang presidente? Yan, may point ka. Tama ka, sir. Abogado baga si Presidente Duterte. Sir Henry, good morning. Tabi, pa-shout naman sa Ginubatan, sa Gubaton family, Ariate family, Combo family, permi nakatutok sa DCGB News. Yes. Sabi ni Ja Bitito Belen, good morning, Sir Henry. Alex Mendinilla, nasa casino. Nata sa casino, Daddy Dakop. Yan. Sabi ni Elisandra Zam, pabor ako para maghiro ang kapitan as in barangay official sa barangay. Happy birthday kay Mika May Lumibaw. Happy 18th birthday. Yan. So, pamangkin ni Ate Rachel na Lumibaw bunag yan sa California. Mika May, happy 18th birthday sa imo. Ngunyan pong aldaw. Cindy Caro, pabati sa Santa Rosa, Laguna. Morning, my condolences to... okay. Sandali lang. Yun na muna. Okay. Okay. Sige po. Sandali. Ay, pigabasa ta ka sa bago na kuan lugod o bumin na ba? Sige, balikan ko po doon sa mga post nindo.
Mga tugang mga reaksyon sa ano yan. Henry, good morning. Tama itong reaksyon sa Facebook Live na dibasa mo. Ang satuyang presidente abogado, aram niya iyang kung paano ang gigibuhon dyan. Haloy iyan na fiscal, kaya aram niya kung anong gigibuhon. Alright. Dai na dapat pagparatob... Yan getaram niyang boy... Oh... Masyado kang sarawayon ka na. Pag sinabing bawal, bawal para o da problema, di ba? Yan. May pagkukulang talaga ang barangay official. Kaya ganun na lang ang presidente mag-order. Kaya pabor ako. Good morning. Diskresyon ng presidente yan na arestaron ang barangay kapitan. Nasa law enforcer yan kung anong efforts kang pulis. Sabi ni 5915. Didi sa amon sa kamalig, wara na ginibang kapitan malam pirmi buyo. Eh, sus ko natay yan. Hello, good morning. Hello. Hello? Yes, sir. Reaction po or opinion? Para sa kuya po, na yung pabor, Nata po ito, sir. anapot ko sa inda kung ano sarong pamilya, disiplinado ba nila gabos sa akin, ina? Okay. Mm. Iyan pa kayang kapitan? Tabak ko niya kaduguan ni disiplinahon? Eh, gari may punto ko ba, sir, sa argumento Aba. mo? Ikadua, Oo. hindi na ko punin ng ang kapitan, di umusan. Eh, magkasimata na. Sa hindi ko kulong. Saan mo dararahon yan? Sa hindi kulong. Oo. O, di, nagtiripon mangyari yan naman. Okay. Ang dapat ibuunin na Oo. kang gobyerno, anapon nila kung sa'yo nagdadara, kan may COVID sa probinsya. Okay. Ngunyan. Aputan ko sila, Mm. natatanag ka COVID ang ligaspe, albay. Oo. Bako may nagdara? Siyempre, permi na po. May career po nanggad permi yan. Yan, sinali. Iyan sana. Tampig ka sabi ba ganin hali sa luwas kang Bicol. Hali Oo. sa luwas kang probinsya. Bako na yung mandig ni dating COVID. Okay. May... May... yan ang dapat numero unong, dako po nila sa mga kulurong na auto Mhm. Okay. na nag-uli na dahil nakaswap. Yan. Oo. O, hindi ang gobyerno. Mm. Pinundulindaan mga bus Mhm. na lisensyado. Opo. Opo. Tang taon na sobra. Mhm. Pero na sila nag-order na pundoon gabos na kulurong Mhm. na mati mo nagtaram. Iyo. Lai, Oo. ala daw, pigpoli pa nila sa mga tao sa Manila. Mhm. Minsan na nakaswab. Yes, sir. Sisa Okay. ingon niya, nanapot ko, Mm. sisa ingon niya nagpalakok kan COVID. Mhm. Aber, Mhm. sa mga tao o sa gobyerno, Iyan ang hapot. ayan ang napot. Mm. Salamat. Salamat, sir. Yan na. Iba man ang argumento niya, no? Di ba? Di ba? Pero may punto siya, mga tugang sa yatabing argumento tungkol dyan sa bagay na. Di ba nang ganda, no? Sa sarong aning pamilya, di mo makontrol ang gabos na ang aki mo, may nagpapasaway, yan pang sa barangay, okay. Mag-designate na kapitan kiparadakop sa barangay, daiman ki oras ang kapitan na magriparo. Alright, another reaction. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Go ahead po. Sige, ang problema nindagaan. Ano man sana? Metaphor man sana yan. Opo, okay. Metaphor man sana yan. Sir, mapung ka na naman dyan na. Metaphor. Oo, metaphor man sana yan. Oo, okay. Kaya, di ka magpara-problema ka. Oo. Ano mo naman sana, ang presidente, mabago-bago. Oo. Di man yan sinabing tul-tul. Yeah. Mm. Ayun man sana yan. Sige, sir. Thank you. Ano, ito. Bago kita magpalawag sa mga report, okay? Yun, okay. Sa paano ang mga establishments na nag-accept ki gathering, arog kan mga restaurants, liable ba ang kapitan, arog kan? Iyan po ang ihaputa. Oras po na magluwas mga tugang ang guidelines para dyan. Iyan po mga tugang ang satuyang ihapot. Okay? Report muna tayo. Hali dyan sa luwasan sa linya po si Lowens Barcena. May kinaaraman ini
mga tugang sa may kinaaraman po ini sa pagkataunin food packs asin iba pang ayuda sa Legazpi asin sa Bicol pwede pugulan kung dinin ararom na rason susog sa Bicol Interagency Task Force. Uliton ta ha. Pagkataw da mga tugang kiayuda o mga food packs sa Legazpi asin sa Bicol, pwedeng pugulan kung dinin ararom na rason susog sa Bicol Interagency Task Force. Pwede man ang gantaba ka magkausa ni kipag-spread, ano? Kang virus. Aramon tanaw ang report ni Lowens Barcena. Lowens, good morning, Lowens. Salamat BBP. Sinupalpal ni Department of Health o DOH Region 5 Regional Director Dr. Ernie Vera asin Bicol Interagency Task Force o BIITF Chairman Regional Director Anthony Nuida kan DALG ang mga siging tarabil-tabil na pugulan ang pagkondusir nin mga food pack distribution as in community pantry sa palibot na makakaguno daw inining COVID-19 lalo na digdi sa Legazpi Port District area pati sa Kabikulan. Ini makalis na ipagunambitan sa pag-apot kan DCGB nyo sa nasambitan ng opisyal na bako bawal daw ang mga relief operation sa Kabikulan basta magsunod sana sa minimum health standards arog kanda ipagpapano kan area nin mga gigibuan in event na mag-overcrowding asin dapat may physical distancing, may burubats na pagtao, may mask, may asin proper hygiene, makakaharayo ang mga ini sa patakot ka na sambitan ng helang. Idinugang panivera na solamenteng minimum health protocols ang makakasalbar sa buhay sa good na warang herd immunity ang mga taga Bicol kung kaya kung inidayupot na obserbaran bako man daw maraot ang mga magagayon na objetos na makatabang sa kapwa lalo na sa paglibot dakul lalo na sa palibot dakul ang nangangaipo dahilan kan COVID-19 crisis. Parado man daw sa advisory na ipinaluwas ni Bicol Interagency Task Force o BIITF Chairman Regional Director Anthony Nuida kan DALG Region 5 na encourage pangani ang manlain-lain na food pack as in relief operation sa mga buro-barangay basta sunodon sana ang minimum health protocols na naunambitan. Ang konsisay man na magpugol kan mga ini dapat may basihan susog kay Nuida asin mas ararom. Pero kung daiman makakabalga ka minimum health protocols asin kung talagang bakuman talagang delikado dai ini dapat pagpugulan daw ni dakulang katabangan para sa mga tao tadakul patingon yan ang nangangaibo. Sa palibot lalo na digdi sa Legazpi Port District area, kadakul tabi bibilin mga surusutsutan na kikontra ang mga siring kining mga maraya na objeto kung kaya ipinag-abot na ini mismo kay Vera alagad nagluluwas na dai dapat pagpugulan asin susog kay Nuda pwede ireklamo ang mga barangay o ano pa man na grupo na nagpupurugol digdi asin dapat may basihan na ararom na mas urog ang kaligtasan kaysa sa gabos pero kung pupugulan dahil dahil abo sana may puder kay ini ang mga organizer na magreklamo lalo na kung ini ang mga ahensyas di gobyerno asin leaders ang nag-organize. Digdi sa Legazpi Port District may mga kapitan na taha magtanggap din mga siring na bagay arog kang community pantries as in pag-distribution. Pero ini bako man daw ini kasabay susog sa duwang opisyal kan makaulay kan DCGB News bako ini sala asin magiging sala sana ang mga community pantries asin food pack distribution kung overcrowded na asin kung talagang matagas ang payo na dai nagsusunod sa minimum health protocols. Aram mo Jimmy Lowens, tama iyan na kwan, tama iyan na ano yan na sabi tama eleksyon na. Dito to seryoso. Roger. Dakol ang mga aktibidades nin mga kandidato na magtitiripon ang mga tao o kung dahil man magtitiripon dakol ang mga aktibidades na gigibuhon pasisiring sa mga residentes nin barangay. Roger to that. Bata nadangog ko ba si Director Vera Casuapo na sa mga kandidato ngaya iwasan dang magkondukta nin mga pagtiripon. Roger. Pero ano tabi BP sa mga community pantries pa. Yes. Sana papag-initan kan iba daw na mga barangay digdi sa Legazpi Port District. May mga nareceive man kita kaining reklamo, gari nga yan napupugulan nga kami, kaya nga basta dahil bagang sa takot tabi BP na baka ma-arrestar sinda kan matapos na pagpaluwas si Presidente Rodrigo Duterte pero pinaglinaw kan duwang opisyal na ang pagkondusir kay ni sa good na igwa kay minimum health protocols kaya food pack distribution man yan o kung sisay man na organizer man yan basta igwa din minimum health protocols dahil
malaki iyan yung problema. Yes, Taan yes. pinakang solusyon daw para maiwasan ang COVID-19, pagsunod man sana sa protocols. Yes, okay? Mhm. Roger, so yan tabi BP. Ana mga dagdag na istorya. Malinaw na malinaw yan mga tagaligas Report District. Ako Aha. po, si LBB. Salamat, Lawrence. Pabor na pabor kami digdi. Sampulan iyan. Tapag warang naginibo tabi. Magsuldo man sina sa barangay nila. Yan, ha? Kung sakali ito, ay halabaon pati ni ha, kung sakali man ipotob ang batas na yan, actually po bako batas, order kang presidente. Ngani matakot ang barangay official kung aram niya sa diri niya na nagatrabaho siya kitama, tapos nagasita siya kisala. Tama po yan, ipautob niyang batas. Suggestion ko lang, kay Mayor na ibalik sa schedule kang pagsaod tapos laog sa mall para malimit ang luwas kitawo. Pati po dapat istrikto ang pagpautob kang dai pagluwas kan below 15 to 65. Abab, tadakula kaya ang aki na nababalaw baga wara man kituyo sa luwas kundi maglakot sa. Okay? Magbabalik na po. Magalipas lang kan mga patalastas. Alas 8:23 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Ang mga impormasyon pong sa indong nadangog kasabago, hatod man sa indo kan mga, bako time check ang nadangog koronal. Time check yun eh. Bako time check ang nadangog ko. Ha? Tama? O yun na ito. O di mag-commercial ka na. Yun na ito. Yun, sigurado ka Ronald ha? Di wala pa tayong 6:30 Ronald, wala pa tayong 6:30. Okay? Flash report tayo. Jimmy Nasalita may report. CGB Flash Report. Come in, Jim. Yes, BP, makiabang sa Bicol Training and Teaching Hospital kan sa tuyong mga pagriba. Baka dyan daraon. May binadil digdi sa sur na parte kan Kamalig sa rong barangay Captain Tabi BP. Dahil pamintindihan ko na estado kan buhay kani. Duman sa saro, dahil ko na wala panggiton ang eksaktong lokasyon. Basta may binadil ngunya na pagkaaga digdi sa sur na parte kan Kamalig and sa mga oras na ni dinalagan ininin sa rong lunadan pasiring dyan posible dyan inin darawon sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Kapitan ini mapasiring sa sayang tindahan kan inibakbakan ni mga armadong person na tabi BP. Taon on assignment kita didevelop niya to an istorya sa likudan kan nakaabot na informasyon na ini sa DCGB News mo niya napasa naman may binadil na sarong barangay opisyal digdi sa southern part kan Kamaligalbay. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB Flash Report. Abangan mga tugang ang mga follow-up kang istorya niyan may kinaraman sa sarong kapitan. Bata pag-uron ta ako, kapitan pa sana. May binadil po diyan mga tugang sa Kamalig, ababalik kanya tong detalye kayan makalipas lang kay ni. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Sue. Ang oras po alas 8:26. An oras hatod sa Indokang. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Plemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi,
paggawa ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the Gold Cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. DZGB on assignment. Alright, minabalik si Jimmy. Tama, Ronald? Minabalik si Jimmy sa follow-up report sa nangyaring pambabadil sa Sarong Barangay Kapitan. Diyan po sa Kamalig, Albay. Jimmy, anong detalye? Yes, salamat BBP. Ngunyan pa sana ang pangyari and posible yaw na ito dyan sa paabot na o yaw na dyan sa Biar TTH na nasabing persona. Kapitan inita BBP, base na ini sa pakipagulay niya to sa ABC Federation President kan Kamalig, Kapitan Dennis Misulanya, kan Barangay Kutmon Tabi BP, duman ini pinadil ang Kapitan kan Barangay Taladong, ang Kapitan Pangaran, Salvador Noarin kan Barangay Taladong BP, ngunyan yaon ini duman sa Barangay Kutmon dahil ang taiguan ng tindahan duman. An pagabot tuman sa paabot an kapitan sa tindahan, lunat kan sayang kuna sala motorsiklo. Habang pababa siya sa motorsiklo, may duwang nag-abot man na nakamotor, duwang persona, and basta na sila may nadangog sa lugar, ninduwang sunod na putok ta BBP, and kan mahiling, iyon na ito, duga na si kapitan, and dawara ng bigla sa panghiling kan mga tao, nagkawaragas na sa mga tao, kanya-kanya ng saray, and yun na ito, dinalaga na dinampot na si kapitan Salvador Nuarin, kapasiring sa ospital Tabi-Bibi. Dangugunta, ang pakipag-ulay niya ito, konfirmasyon, ali mismo sa tingog kan Barangay Kapitan, kan Barangay Kutmon, kan Kamalig, Albay. Ano siya, nasa tindahan na mismo, kakapot ka sa ano? Hindi mo natatinda. Naka-motor to pagpagan. Anong oras na di ka?
Luang persona. Luang putok kaya luang persona sa nakapasok sa motor. Okay. Sumunyan, pagkatapos, ano nitsura kan mga nagpanila ka pa naka-face mask, naka-bonnet, ano? Naka-motor? Mga pasok sa mga Salvador Nuarin, kapitan ka, Taladong. Okay, kumusta na sa wala man dinadamay sa lugar? Oo. Lagyan pala niya, may tindahan dyan sa Kutmon. Okay. So, kumusta ang sitwasyon dyan? Tabi, nagkaburukan sa mga tao o nagkasararay? Ano ang sitwasyon mo niyan? Okay, man. Pangyayari. Iyo. Okay, sentro na BBP. Barangay Kutmon. Jimmy, Mag-go. si Kapitan Nuarin, Salvador Nuarin, kan barangay Taladong. Apa. Nagpasiring diyan sa Kutmon ta may tindahan. May tindahan Tama. sa Kutmon. An Kutmon ay iladawan niya to ta BBP. An Taladong, an masunod siyan Kumon, Taladong, Kutmon. Kutmon. Oo. Okay. So medyo may arani man sana kaya nagmotor pala si Kapitan Nuarin. Nagmotor, nakamotor sa suspect gari ini si Kapitan lunat sa pampasayong jeepney. Pagpagbaba, may nagka-park na duman na nakamotor, may duwan personang nakabang. I see. So inabangan siya duman sa ampangan kan tindahan niya? Sa dahil ko masigurado bibi ko nakalaog na sa tindahan, duman pinangbangan sa laog kan tindahan o duman pa sa na-approaching sa luwasan kan tindahan niya. Oo. Basta pagbaba sa jeep na pigasakayan niya, may uminabang na sa iyang nakamotor. May nakapark na dang motor duman. Oo. Pero katawo ito tabi, Jim. Aligado duwa. Dahil pa maintindihan kung may nakapandok o kung ano, nakakalo o kung ano, naka-face mask o naka-bonnet. Wala pa, as of now. Binadil si Kapitan Nuarin, ano? Apa. Pangyari. So, kaya pala nagduman ito, may tindahan. May tindahan. Okay. Sa ini na isakay kung may nahapot mo si Pinadara na ni Kapitan kuminuha na ning lunadan si Kapitan ABC Federation President Kapitan kan Kutmon, Kapitan Dennis Misulanya, iyo an ABC Federation President kan na kamali. Okay, ngunyan dakol bagang mga hospital dyan ang pwedeng agihan baka kung saan dyan na hospital na idara? Pero most probably, possibly dyan ito sa BRTTH na BBB. Na-mention tabi, Jim, kung saan so tama ni Kap? Dahil pa man ta BBB. Iyo pa sa na ito ang informasyon na nakuha niya to, naka-confirmation lang. At pangaran kan la Kapitan and kung saan na lugar ta BBB. Pinangyarihan. Okay, so dito pa ngunyan aram kung kumusta ang kamugtakan ni Kapitan Salvador Nuarin, ano? Dahil pa ta BBB, dahil pa. Okay, so Jimmy, para sa karaman ka nagdadangog, pero ang distansya kayo ni Kutmon sa sentro kan Kamalig. May doon distansya ini ba ko? May distansya ini BB, may distansya ini tangkot mon. Pasiring ina diyan sa bako inan mga barangay na pasiring diyan sa may luwas pa airport sa Alubok. Oo, iyo yan. Balikgang ang mapasiring niya sa lugar niyan. Yan. Pinya Francia may intersection crossing. Pasiring ka sa kung pasiring kang sentrong Kamalig from Pinya Francia. Mawala ka tabi BB palaog na digdi sa southern part. Yes. So medyo may distansya ini sa sentro kang Kamalig or most probably pwedeng padigdi sa may Pinya Francia na kita masarani. Posible dyan ito. Anbagsak ka to most probably. Dahil alangan man isentro pa itong Kamalig. Masarani na dyan sa Pinya Francia. Dara na ito dyan. Pasiring ito dyan sa BRTTH BP. Okay. So Pagpalama naman si Renz, may instruksyon na si Direk Edwin. May instruksyon na. Para i-follow up yan, ha? Okay. Mga kwan ini nangyari, BP, mga past, ngunyan pa sana, past 7. Nag-newscast ka, BP, kaniguanin na nakantos na informasyon sa Satoya na may nangyari na pambabaril and yun na-confirmar niya to sa pakipag-coordinar niya to through Satoyang ekipahe kay ABC Federation President Kap Dennis Misulanya. Thank you so much kay ABC Dennis Misulanya tabi BBB. Yan ang sa yung mga dagdag na informasyon. Presko, mainit na pangyari. Digdi sa Banuan kan Kamalig Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News Exclusive. Flash Report.
Exclusive report, mga tugang kaiba si Jimmy na salita, hali po dyan sa Kamalig Galbay. May kinaraman sa yan pambabadil tabi sa Barangay Kapitan kan Barangay Taladong. Kaya lang, de pa tabi niya to aram kung kumusang status kang ni Kapitan. Kumusta si Renz? Paduman na tabi sa mga hospital na pwedeng bantayan ka ito? Angel, may may nagkomunikar na kay Renz Luna. Okay? O sige po, for follow-up na yan, mga tugang na pangyayaring yan. Okay? 20 minutos bago magabot ang alas 9 nin aga. Ilog ko muna ang report ni Ans Galero. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Dakula na naman na istorya yan na pangbabadil mga tugang dyan sa Kamalig Albay. Mga bar asin iba pang establishmento de negosyo dapat na magsunod sa curfew hours kan LGU sigon sa DTI. Ange, i-detalye mo. Maray na aga, VP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niyatong bareta, dapat na ma-implementar rin marhay sa mga lokal na gobyerno sa reyon ang respektibo nindang mga curfew hours. Sin mas siguro man na nagsusunod at digdi ang mga establishmento de negosyo. Inigo niya ng sinabi kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa DCGP News sa paagi ni Consumer Welfare Protection Division Chief Joseph Ranyola kung sa iyang sinabi na puga-puga sindago niya sa pag-monitor kan mga establishmento de negosyo sa Bicol, siring na sa kan mga karaoke bar, club asin iba pa ko na ang mga ini nakakasunod sa mga orden kan sa indang sentral na opisina manahod sa operational capacity kan mga ini asin man ang pagsiguro na nakakasunod man sinda sa COVID-19 health protocols kasabay naman ang mga orden manungod sa curfew hours kan mga LGU. Ngunit na nagtuturos na daw ang mga regulasyon sa palibot darakan pagkakamugtak sa tuya bilang MGCQ. Alagad na natutaran man na paglangkaw kan kaso kan nasambitan ng helang, importante sigun sa iyan ang makasunod ng gad sa curfew hours ang siring kini mga lugar dahilan sa kung lampas na ini sa curfew hours alagad padagos na nag-ooperate, maiinganyar lugod ang mga tao na magparaluluwas pa maski na dai na pwede ang oras. Alagad dapat man na magpahiling man sigun kay Renyola ningipon sa pagpapautob o pag-implementar kay ini ang mga LGU tangan na talagang ma-implementar sa tuyang kapalibutan. Apera kayan sa kiraya na nagpatanid ang DTI Bicol sa mga bars sa sinibapang establishmento de negosyo digdi sa tuyang kapalibutan na nagsiserve nin mga alkohol o ano pa man na inumon na nasagkod sa ngunyan, day pa pwede ang live entertainment o live performances sa siring na mga lugar. Yung tabi VP ng impormasyon na release sa DTI Bicol, Ans Galero, DCGP. Salamat, Loe, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Bago kami ninalbag commercial, kaso bago, mga tugang, ay gusto kitang ihapot, may gusto kitang ihapot sa mga kwanta, sa mga legal minds, sa tuya tabi na palibot. May dokarang kita, mga tugang, kung anong instances o anong sitwasyon na kita bilang magamit ang citizen's arrest or magamit kansarong otoridad, mga tugang, ang pigaapod na warrantless arrest. At nga ni po na mas masabutan ta iyan, inapudan ko si Fiscal Jason Rodenas, kan City Prosecution's Office, tangani po na maipaliwanag tabi ini. May dokarang kita gabos na mga nagdadangon yan. Hello, Fiscal Jason, marinaga po sa imo. Marinaga, Idol. Yes, sir. Salamato na maray ha. Maray nga nito, nagdadangog kang ngunya na aga. Ikan sa kuyang pag-asa talaga sa programa. Ikaw, programa. Salamato na maray. Okay. Okay, Fiscal, pwede po matawanan mo kami kidagdag na kaaraman, lalo na sa nagdadanggo niyan. Ano pong mga pagkakataon na dapat gamiton ining citizen's arrest o magin ang mga otoridad ini po na pigaapod na warrantless arrest tabi, Fiscal? Pwede po ma-explain? Go ahead. Yeah. Sa batas na pa, yung kita na warrantless arrest. Okay. Ang ibig sabihin kaan, maski daing warrant of arrest, pwede i-effect maski ni Sisay man. Okay. So, ano mga instansya para iyan ma-effect so warrantless arrest na sabi? Number one, halimbawa, susarong tao, nailing mo na talagang ginadaan, susarong tao, kumbaga, in the act, not in the act, kaya yan ang tigyan ko dahil na flagrante delicto, ibig sabihin, crime is just being committed, pwedeng arresto. And without
the warrant of arrest. Okay. Yeah. Okay. Oo. Number one. Ang number two naman, so, halimbawa, ang sarong tao, nahiling niya talaga may probable cause, the person has just committed or about to commit it or is attempting to commit a crime, Yun. pwedeng areston manggilayon niyan. Oh. Over yang kang warrant of arrest. Ang pantulo, sa tigdatan ng warrant of arrest, pag mga fugitive injustice, yung mga nagulong sa presuhan, din ang warrant of arrest yan. Ayun. Na, as a rule sa Constitution pa, na dapat, pirming may warrantless of arrest, pirming may warrant of arrest na dapat na issue. Pero ini nga yung mga exemption, ining tulong nabanggit ko. Opo. Now, correlating this digdi sa topic mo, digdi sa mga barangay, okay siya, sa order ni Duterte, Opo. na sabi nga ni si spokesperson na Roque. areston sa mga barangay official na mapagat yung mga directs. Now, ang naputunta mo na, iyan ba na order na iyan is a law? Ayun. Yung mga naputunta yan. Yes, yes. Yan, I am not so familiar kung may batas na nagtataram na may punishable ang pagdadaring ng mga tao. But as I believe, yan ang mga IATF is a guideline. Iya. Guidelines. Hindi ko lang aram kung I'm not specific, I'm not so sure kung talagang igwang batas dyan na talaga nagtataram na ini punishable ini. Kasi kung guidelines iyan, I don't think na pwedeng mag-aresto. Ayun. Pero kung igwang batas talagang nagsasabi na ini, Iyo po. punishable ini, it can very well be implemented, especially the warrantless of arrest. Ayun. Kaya palan at kaya palan fiscal kaso bago buda pig-review ko sa mga news me si Justice Secretary Guevara buda si Secretary Anyo magmi-meeting andowa siguro saro na ito sa i-discuter kung paano ito matatawanan kingipon na order na ito. Siguro tama ka diyan. Asar ito sa aramon kung anon mga existing law na pwedeng magamit sa pag-implementar ka itong order kan sa tuyang presidente. Ano? Tabi, gayon. Iyo. Yan purpose ka meeting kan duwa. Tapos siyempre, ingat emphasis ko, kung guidelines masalaw to, ramang kinalo, paano man aresto niya, paano may kulungan, in what law na makakulong mo yan na tao na yan, may effect po sa warrantless arrest. Pero, as of now, especially dito sa city, sa specific dito sa Legazpi City, Opo. may state ordinance kita digdi na sa mga curfew hours. Yan. So, may penalty. Yes. So you can very well expect the warrantless arrest. Yes. Yan. But I am not so sure kung igwa regarding sa mass gathering. Opo. Kasi IATF guidelines yan in coordination with the DOH and in coordination with the mga LGU. Pero I don't think kung may, I'm not so sure kung igwa nga batas kaan. Yes. Actually po, fiscal. Pero Ang pag igwa, pero pag igwa, pwede. Yes. Ang hapot ko lang, tama, marin na naman yun po sa ordinance. At ang hapot ko ta sa ibong sunod, kung ini na mga existing ordinances ngaya, curfew, iyan na non-wearing of face mask, bagay, may ordinance sa kanang syudad, kung pwedeng gamiton iyan kang mga otoridad na nabat na armas ninda, sa pag-implementar kang warrantless arrest, pwede pala yan sa lokal, sa mga LGU. Pwede yan. Pag may rin pwedeng areston. Iyo man Kaya ang ako may masutaba ka masampulan ako. Iyo baga ano? Iyo baga. Kapag nahiling ka na ba itong mask, automatic arestong. Kada man kay puwan na makuha pang warrant of arrest ang pulis sa korte. Madalagan pa sa korte. Iyo, sa Legazpi, kita ka na ordinance. Yes. Igwa. So, pwedeng i-effect na warrant of arrest and i-arrest din ng mga tao dahil nagusunod kaan sa curfew hours and not wearing face mask or improperly wearing the face mask. Kasi, iba ang nailing to, minsan ng mga tao, i-wear ang face mask, bako man sa nimot, bako man sa dungo, minsan sa chin. Sa kuko. Yes. Pero, may exception man dyan. Halimbawa, kung nag-angus ka, di mo pwede kung talagang, di ba? Pero kung intentional mo talaga dahil pag-wear, ilag mo lang sa punsahin, yan, may intention na to violate. Ayun, okay. So, ang kay puwan tatabi fiscal, dapat may batas, may babasihan na batas. Ano? May babasihan na batas. Para magibo, iyan na warrantless arrest naan.
Kay Juan Igwa. Pero sabi ko kung Igwa, di pwede. Yes, Dahil yes. so sure lang ko talagang Igwa na yan. Opo, iyo, okay. So, balikan ko lang kasi bago sinabi mo, nansaro pa lang sa exemption ka ito. I mean, pwede mong aresto ng sarong persona kung siya may planong mag-commit ng krimen. Halimbawa, may bit-bit na badil, may bit-bit na sundan. De kay puang kiwaran to maresto yan. Iyo, kumbaga igwa ka ng probable cause to form a belief na talagang inimang commit crime. Halimbawa, nahiling mo na, pagkakasa na supadil, kaya ang dumanahiling mo, nagrubububo na, tapos may saro dumanahiling mo, nagkakasa na kibal, tama ba din? He is about to commit a crime. So, Yes, okay. Kaya lang, naiba talaga ining sitwasyon tangon yan, ang punto kang gustong ma-implementar is about pandemic and public health and public welfare. Ano? Kaya gari man ang ini ato ni fiscal dapat iingatan and posible may mag-challenge kay ini kung ini ma-implementer talaga kan sa tuyang mga kapulisan na di sa korte. Iyo, pwede mag-challenge pero uni na nga ni ang catch dyan. Okay. Pag naging batas iyan, whether it is void or not, whether it is unconstitutional or not, but as long na data yan na declare null and void, if ever batas, it is still a law. Yes. Mas may mawag, for example, idol, may batas. Okay. Pero ang batas is seemingly unconstitutional, but it is not yet declared unconstitutional. So yan, proceeding from that law, may inaresto or may inaresto because may batas. Yan. So sabi yung kansaro, ngayon pwede akong unconstitutional yan. No, as in tapos siyempre, it is still a law. At bilis na inalalulot na batas na iyan, saka pa lang magigtaram na iyan ang constitutional. Okay. Kung ang sarong persona po inaresto na dainin warrant of arrest, especially ngayon mga protocol tadigdi sa health, sa kung may audience, whatever, saan tabi ato ni ang gabat kang sisayan masupply nin gabat kan ebidensya, so proof of evidence baga, para ma-prosecute ang saro na inaresto? Is it naman sa otoridad o dapat so na-aresto, yun dapat na tumindog ka man asin mag-prepare ka magabat na depensa kontra sa akusasyon kan otoridad? Ang sa under the justice system, ang dapat talaga pag-prove ang guilt ng accused and reasonable doubt is ang prosecution. Ayun. So nag-akusar. Sabi kang batas the prosecution should not lie on the weakness of the defense, but it must stand on the strength of its evidence. I see. Pwedeng sabihin maluya so akusado, so depensa, dapat makonviction, no. Dapat ang prosecutor as in himself dapat mag-stand ang mga ebidensya niya laban sa akusado. Bako sasabihin na maluya so akusado, dapat makusog sa prosecution. Yes, very good. Okay. And then siyempre, paano magiging makusog ang ebidensya ng prosecution? Dapat yan, makusog sa mga piece of evidence na i-submit sa prosecution and support para at least talagang maprobaran ang guilt ng akusado. Yes. At nalayan idol, saan ba araw daan? Dapat mga kasintado sa mga law enforcer. Dapat nataan sa mga law enforcer, dapat pag abot sa fiscal ka, dapat tapos na ebidensya, dapat zero in yan, dapat nakuha na yung nagabos. Kasi pag uminapag sa fiscal yan, dahil man ang fiscal, pag abot sa fiscal, neutral ang fiscal. Dahil man pwede mag-secure sa ibong. So kung kulang sa ebidensya pang law enforcer, dahil ma-dismiss yan. Iyo mananggad. So dapat, dumakot na sa law enforcer, dapat igwanan sindang case build-up, case analysis, tapos pakusugunin ang kaso yun. Nang pag-abot sa fiscal, dire-diretso yan. Yes. Pag-abot sa fiscal yan, i-dismiss yan. Iyo. Magsala fiscal pa sana, dismiss na yan, di nakabot sa korte. Iyo, dahil makabot sa korte yan. I see. Okay. Attorney, salamato na maray. Very clear po sa imong paliwanag at natawan kita kigiya sa mga isyong ini na pinagdilatag nato sa mga paradangog niya na pagkaaga. Mabuhay po kamo, ingat tabi, Fiscal Rodenas. Thank you, Gaidon. Alright, thank you so much. Alright, mga tugang, Fiscal Jason Rodenas, kan City Prosecution's Office, para po dyan sa kaliwanagan. Nakuha po nindo, kung may existing mga tugang na batas, pwede dyan, lalo na mga social gatherings na yan,
Iyan na mga dain na ipapasunod tabi kang mga barangay officials. Iyan na ang hapot nga na iyan, iyan na IATF. Na pigpaparapalawas niya to, is that a law or just a guidelines? Diba? Or kung may ordinansa ang syudad o probinsya, ito ang pwede, di ba? Na magamit para dyan kan mga otoridad. Bata, ang target na, bako naman so nagbabayular, kundi mga tugang mismo ng mga barangay officials. Di ba? Okay no? Mga tugang 6 minutes bago mag-alas 9. Since po uso na naman ang mga astrology, today I will share the lucky signs of the week. The lucky signs of the week. The lucky colors, red and yellow. Lucky date, mga tugang, May 29 and 30. And the lucky time for that day, 10:30 onwards. I'll repeat, ang lucky time for that day is 10:30 a.m. onwards. And the lucky ride, lahat, yes, all the rides are lucky ones you visit McDonald's ride-thru. Magpa-car o kaya pwede siyang mapa-car, van, bike, motor o pwede po siyang mapa-car, van, bike, motor o scooter man. Lahat ng rides kasama po sa Lucky Ride promo ng McDonald's. Sa May 29 to 30, sobrang lucky ka when you ride through with your McDonald's app dahil when you order with it, may 40% off ka sa Big Mac, double cheeseburger, and quarter pounder with cheese. Oo, ganoon ka kalaki. Ganon po kalaki ang day mo. From 142 pesos, ang Big Mac ay 85 na lang. Ang double cheeseburger from 107 ay 65 na lang. At ang quarter pounder with cheese ay 85 na lang from 142. Kaya make sure po na sa May 29 to 30 from 9:30 a.m. onwards, bumisita po sa nearest McDonald's ride-thru. Tap the app to order para ma-enjoy ang discounted mong premium burgers. Kita-kits! Promo runs on May 15, 22, 29, and 30, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 118893 series of 2021. Magpa-follow up si Jimmy? May follow up si Jimmy sa nangyari pong pangbabadil dyan sa Kamalig Albay. Kami, Jim? Yes, VP, kahoron niya to ang Chief of Police ka na Kamalig PNP si Chief of Police Kenny Tantiado. As of now, negative pang follow-up information na nakakantos digdi sa Epatora dahil ang nagtulak ka bago pa ang mga investigador pasiring sa area. And as of now, wala pa nin pinag-feedback digdi na informasyon sa police headquarters na BBP sigun sa hepe. Pero konfirmado na igwamananggan nin binabot digdi na binadil kapitan kan barangay Taladong si Kapitan Salvador Nuaren. Yes. And sabi tabi BP sa informasyon an nasabing punong barangay na may tama yaon dyan sa Bicol Regional Training Intensive Hospital dinalagan. Okay. So yan tabi BP follow up Jimmy na salita DCGP News. Salamat, Jimmy. Nasa follow up ka si Renz Luna. Hali po dyan sa Lawas. Renz, good morning. Kumusta ang sitwasyon ni Kapitan Salvador Nuaren? Yes, maray na aga tabi kasi na maray na aga sa mga parantabay. Ang hindi ko niya ngani sa BRTTH na kung saan pinagpalap niya to so sitwasyon ni Kapitan Salvador Nuaren. Sigun tabi digdi VP Salvador Nuaren. Sigun digdi tabi VP sa mga nag-attender na mga physicians and magin sa mga doktor may sa emergency room kasabang kaurunta. Sigun sa na stable lang kondisyon ni Kapitan. Nagkaparmin doong tama ni na bala sa tuong braso. Si na Roger at tinadaplisan tabi VP tuning sa tikab sa right na tikab o sa tuong tikab tabi BP nadaplisan ng bala. Pero sa ngunyan magkaiba pa dasin daning serye ng ipag x-ray as in maging manektaminasyon at ang aning maraman kung ano pa or posibleng may mga ibang tama. Pero sigunda sa inda physicalmente
duwasan ng tama nin bala ang nailing sa lawas kay ni Kapitan. Pero ngunyan, stable naman ang kondisyon niya. Tuwang tama ta BBP sa toong braso. Sa tuong braso, muna sa may parte kang saan ito? Sa tikab? Daghan? Tikab ta BBP. Pero ining tama sa tikab, ababaw man lang daw ta ni TP dahil lang pagka tama, entry and exit kan bala da, sigun saya, nagtama pa rin sa tuong tikab. Kaya medyo ababaw lang ito. Kaya talagang ang nagtama talaga ni Kapitan, tuwa digdi sa tuong braso. I see. Okay. So, for X-ray si Kapitan Salvador Nuarin, ano? Roger, tabi. Sabi dyan, sabi, okay. Pakitutukan mo na lang, tabi, Renz, hanggang sa may declare kang mga mga attending physician dyan na ligtas na sa katibaadan si Kapitan Salvador Nuarin, kan barangay Talong. Roger, tabi, Roger. Okay. Sa tabi, ano mga nagdag na follow digdi sa luwas, live digdi sa BRTTH, Renz Luna, DCHBNAS. Salamat, Renz Luna, sa report. Follow-up report live from BRTTH. Ini po, asin iyan po ang hapon. Salamat, kanserong pagantabay. Goodbye. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay